Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иахьа Аԥсны аҵараиурҭақәа рҟны иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Сентиабр 1 адыррақәа ирымшуп. Уи иҷыдоу мшны иҟоуп ашкол хәыҷқәеи урҭ рааӡаҩцәеи рзы. Иахьа ҳтәылаҿы рышәқәа аадыртит 156 школ. Раԥхьаӡа акәны азеиԥш ҵараиурҭатә школқәа рахь ршьаҿа еихыргеит 2700-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 1188-ҩык аԥсуа классқәа рахь, 1351-ҩык аурыс, 158-ҩык аерман классқәа рахь. Иааидкыланы ареспублика ашколқәа рҟны аҵара рҵоит 26 500-ҩык ахәыҷқәа. Ҳәарада, аҵаҩцәа рзы ари амш даҽакы иаламҩашьа иҟоуп, убри азоуп уи ргәы хыҭ-хыҭуа изызыԥшу, ныҳәаҵасгьы изымҩаԥырго. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи астудентцәеи ирыдиныҳәалеит адыррақәа рымш. Сентиабр 1 илашу агәыӷрақәа зыдҳәалоу зеиԥш ыҟам ныҳәоуп. Актәи акласс ахь ицаз рзы раԥхьаӡа акәны игеит аҵәҵәабжьы, урҭ аԥсҭазаара ҿыц ахь ршьаҿа еихыргеит. Аҿар ибзианы аҵара рҵароуп, адырра ҿыцқәа роуроуп, рҿаԥхьа иқәдыргыло ахыдҵақәа рынагӡара рҽазыршәароуп. Аҳәынҭқарра уи азы аԥхьаҟагьы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥнаҵоит. Адыррақәа змоу ауаажәлар роуп иахьатәи ҳаамҭа иқәнаргыло азҵаарақәа зыӡбо, аҿиара залшо. Рауль Ҳаџьымба ҷыдала дрыдныҳәалеит ашколқәеи иреиҳау аҵараиурҭақәеи рырҵаҩцәа. Уи иажәақәа рыла, урҭ рылшареи рԥышәеи азыркуеит дыррала еибыҭоу абиԥараҿы ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ауаатәыҩса рааӡара. Иахьа ҳкорреспондентцәа аус руан Аԥсны араионқәа рҟны. Уажәы шәыдаагалоит урҭ иҟарҵаз анҵамҭақәа. Очамчыра араион аҿы актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 280-ҩык аҵаҩцәа. Аԥсуа школ ахь иааит 35-ҩык. Зынӡа ари ашкол-интернат аҿы аҵара рҵоит 400-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Очамчыратәи ашкол-интернат ахь иныҟәоит ақалақь аҿы инхо рыдагьы араион ақыҭақәа рҟынтә ахәыҷқәа. Уахынла ара иаангыло рзы иаԥҵоуп иахәҭоу аҭагылазаашьақәа. Акласстә уадақәа зегьы-зегь хиоуп. Аинтернат ахәыҷқәа рзыҳәан руадақәа, рышьҭаларҭа уадақәа хиоуп. Рыфатә-рыжәтә ԥхаӡа иҟаҵаны, рбиарҭа, ртәарҭа зегьы-зегьы рхианы, убыс ашкол аҭагылазаашьа хар амамкәа ибзианы иамоуп. Аҵара шықәс алагара иазкыз агәырӷьаратә цәаҳәаҟны аҵаҩцәеи актәи акласс ахь иааиз ахәыҷқәеи бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәеит аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, агәырӷьара, агәамч, ақәҿиара дуӡӡақәа, ари ашкол есымша атрадициа бзиақәа рыла есымша аус руан. Шәаԥсахааит Аԥсынра аҵеира, бзиарас иҟоу зегьы шәзеиӷьасшьоит. Аҭаацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит ахәыҷқәа аус рыдызуло, аҵарадырра амҩаҿ цхырааҩцәас ирымоу Очамчыратәи ашкол-интернат рҵаҩцәа. Ашкол-интернат ашҭаҿы еиҿкааз агәырӷьаратә цәаҳәаҿы актәи акласс аҵаҩцәа аԥсуашәа иацкәашеит. Ҿыц ашкол ахь иааиз рзы раԥхьатәи аҵәҵәабжьы дыргеит 11-тәи акласс аҵаҩы Алан Џьынџьали актәи акласс аҵаҩы Мадина Зарақәуеи. Анаҩс зегьы рҿынархеит ркласс уадақәа рахь. Алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Асида Ҵәыџьԥҳа лҵаҩцәа хәыҷқәеи лареи еибадырит, ирзымҩаԥылгеит актәи аурок. Аиаша сашәҳәа, ишәҭахызма ашкол ахь аара? Акласс ахь аара шәҭахызма? Нас ахәыҷқәа, ашкол ахь шәааит шәара, иҟаҵатәуи, иҟаҳҵои ҳара? Аҵара шәҵарц шәааит, ииашоуп, даараӡа. Аҵаҩцәа рырҵаҩы илзаԥхьеит ари амш ныҳәа иаздырхиаз ажәеинраалақәа. Ахәыҷбаҳча са саналга, имаҷымкәа рыҩшьцәа са исырҳаит, сара сдухеит, сызҳаит, ашкол аҵара аамҭа ааит, сазыхиоуп сара аҵара, ишәыдыскылоит иахьа абра. Амш абна хааӡа, иҷыхь шьыжьы, абар игәазырҳага ҳәа игеит аҵәҵәабжьы, аҭарқьи ҳаақәтәеит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳамшгьы сентиабр 1. Ҳҭыхратә гәыԥ зҭаз актәи Б акласс аҵаҩцәа ҳақәдыргәыӷит ибзианы аҵара шырҵало. Амра Мҷыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурых дызмоу, еицырдыруаз аушьҭымҭацәа рыла идәбеиоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат ҩаԥхьа ашәқәа аанартит. Ҿыц ршьаҿа еихыргеит арахь сынтәа 18-ҩык аҵаҩцәа. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шьҭахьҟа иааныжьны, ҩаԥхьа аҵарадырра амҩахь. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы 200-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Дара зегьы аҵараиурҭа ашҭаҿ аҵара шықәс алагамҭа иазку агәырӷьаратә цәаҳәа иқәгылеит. Уи аартын аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхрала. хааӡа, иҿыхеит шьыжьы, абар игәазырҳагаха игеит аҿыбжьы, аҵарахьы иҳаԥхьоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳныҳәак сентиабр 1. Ҩаԥхьа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәауа ахәыҷқәа дрыднаҳәалеит алицеи-интернат аиҳабы Лариса Қаԥԥҳа. Адыррақәа рымшахь ршьаҿа еихыргеит иахьа ҳлицеи аҟны ааҩык ахәыҷқәа, ҳҭаацәара ҿыц иалалаз. Аха арзаҳалқәа шьҭоуп, еиҭа сгәы иаанагоит урҭ рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа. Аҟәатәи алицеи-интернат иамоуп ахатә традициақәа, урҭ аԥхьаҟагь рынагӡара рҽазыршәоит ара аус зуа ааӡаҩцәа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц алицеи-интернат арҵаҩцәеи ара аҵара зҵо ахәыҷқәеи аҵара шықәса алагамҭа рыдиныҳәалеит. Ҭаацәак еиԥшуп абра аус зеицәажәо, ҭаацәак еиԥшуп абра ааӡара аус шәзазныҟәо, иахьа ҳахьыҟоу ашҭа ԥшӡаҿы, атрадициа ду змоу, Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху ашкол-интернат, алицеи даара атрадициа ду амоуп. Ари ашкол аушьҭымҭацәа шәҩыла иахьа аҳәынҭқарра амаҵ азыруеит, ахьӡ ԥхьаҟа иргоит. Ишәзеиӷьасшьоит ҳаҭыр зқәу ахәыҷқәа, уаҵәы абарҭ рхыԥхьаӡара шәҟаланы, Аԥсны ахьӡ ҭызго шәакәны шәзыҟалогьы агәра ганы сыҟоуп. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, иахьа уажәраанӡа ааӡаҩцәа еихаҳауа иаарго алицеи-интернат атрадициақәа, аҵарадыррахь ҿыц зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа ишацырҵар акәу, уи аҭакԥхықәра ду шрыднаҵо. Шәарҭ ари ахыбрахь аԥхьаӡа акәны иахьа имҩахыҵыз ахԥатәи акласс аҵаҩцәа инашәыркны, сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа шәҟынӡа ижәдыруазар ахәҭоуп, абри аҩбатәи аҩны ҳәа шәара ишәыԥхьаӡо, уахгьы-ҽынгьы шәахьыҟоу ахыбраҿы ирааӡахьеит, амҩа иаша ианырҵахьеит иахьа имаҷымкәаны ҳаԥсуа ҵарауаа, ҳпоетцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҳәынҭқарратә усуҩцәа, уимоу, ҳаԥсадгьыл ахьчара анаҭахыз, имлакҩакӡакәа зыԥсҭазаара хҭнызҵаз ҳаԥсуаа рацәаҩны. Убарҭ рыхьӡи рџьабааи шәара ҭакԥхықәрала шәшазнеиуа агәра згарц сҭахуп. Агәырӷьара цәаҳәа анхыркәшаха ашьҭахь ахәыҷқәа зегьы шьҭа игәхьааргаз рыклассқәа рахь инеибарыҩит. Иалагеит раԥхьатәи аурок сынтәатәи аҵара шықәсаз. Ҿыц зшьаҿа еихызгаз рзы иара аибадырратә ҟазшьа аман. Макьана сҭаацәеи дареи реиԥырҵра иашьцылам ахәыҷқәа урҭ ршьамхы иқәҵуамызт. Ааӡаҩцәа ирзеиҭарҳәоит алицеи аҿы иҟоу аԥҟарақәа. Абасала иалагеит арҭ ахәыҷқәа рзы аҵарадыррахь амҩа ду, адыррақәа рыла ибеиоу алахҿыхреи агәырӷьареи зцу. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҟны иҟоу зеиԥшҵаратә школқәа 30 рахь сынтәа раԥхьаӡа ршьаҿа еихыргеит 400-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Иҳаҩсыз аҵара шықәса иаҿырԥшны ари кырӡа еиҳауп. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаагоз Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ ахь акәзар, сынтәа инеит 36-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ ҩ-класскны ишахоит. Аҵара шықәс ҿыц азҵаҩцәеи урҭ ранацәеи рабацәеи арҵаҩцәеи ирыдныҳәало ашкол адиректор Валик Кәаҭаниа иазгәеиҭеит, ари аҵараиурҭа иалгоу, шамахамзар, есышықәса ишырҭало Аԥсни Урыстәылеи урҭ рынҭыҵи еицырдыруа аҵараиурҭақәа, агәрагарагьы ааирԥшит ԥхьаҟа арҭ атрадициақәа ишрыцҵахо. Аҵаҩцәа аҵара шықәс ҿыц рыдиныҳәалеит Аԥсны аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рминистр Руслан Аџьба. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ахәыҷқәа, аҭаацәара, еиқәшәаз зегьы, Аԥсны Ахадара рыхьӡала сара хаҭала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аҵара амш, адырра амш, ари ныҳәа дууп, аныҳәақәа зегь раԥхьа иҳаргылаша ныҳәоуп. Аҵара змоу, адырра змоу ажәлар уи иӷәӷәоу жәларуп. Ҳарҭ ҳазламаҷу ала ҳҵара ӷәӷәазароуп, ҳдырра ӷәӷәазароуп, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгароуп, ҳбызшәа ҳмырӡроуп, еиқәҳархароуп ҳкультура, иаҳгәалашәозароуп ҳҭоурых, убри зегьы ҳнапаҿы иҟоуп. Мҩамш ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Араион аҵара аҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа ҳаиҿцәажәараҿы агәрагара аалырԥшит сынтәатәи аҵара шықәса ихьӡара бзиақәа шаанарԥшуа. Узеигәырӷьо акы хҭысны иҟазар ҟалап, ҵыԥх иауҳашьҭыз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара аҵкьыс сынтәа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа иахьа иаҳа иахьеиҳау, насгьы аԥсуа ҟәшақәа рахь ахәыҷқәа иаҳа иадԥхьаланы иахьыҟоу. Ари ҳажәлар уаҵәтәи шьаҟас иаҵагыланы иҟоу ахәыҷқәа реизҳара, ҳажәлар реизҳароуп иаҵанакуа, зегьы-зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп даҽазныкгьы. Ишаԥу еиԥш, аклассқәа ирыҩналаанӡа аҵаҩцәа рҟазара дырбон еизаз, урҭ шәаҳәон, икәашон. Актәи акласс аа ракәзар, урҭгьы рдыррақәа аадырԥшит. Зышьжьымҭан ушьҭамхын, уҿы инапы џьара. еиҵамхан, умаҭәақәа ршәны, иаарласны шәҵәа, крыф, крыжә, ус бара, шәҳәа цқьала ухы ҳәаны, нас ашкол ахь ацара, нас аҵара бзианы иҵара. Сара скрыфуеит схьафсақәа, ақәа сышәҭоит ҳәа сшәаны, сыҩуа снеиуеит сыццакны. Амла кыдԥханы исыҽҽеит, сааигәырӷьан саргьы сыччеит. Амла, амла ԥхара, адунеи ашәҭқәа хьыгӡара. Игоит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, аклассқәа ирыҩналоит аҵаҩцәа. Агәра ҳгар ҳҭахуп, раԥхьатәи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьқәа ирыбжьоу 11 шықәса абарҭ ахәыҷқәа рзы рыԥсҭазаараҿ иреиӷьӡоу шықәсқәаны ишыҟало. Шәыбзиақәа, ахәыҷқәа! Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ешыратәи абжьаратә школ аҿы актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит фҩуак аҵаҩцәа. Аҟәа ақалақь аҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарахь ирацәоу иахҟьаны акласстә уадақәа аадыртуазар, араҟа аԥсуа сектор ахь иааиз ҵаҩык иоуп. Убри иахҟьаны акласс рзаамыртӡеит. Актәи акласс ахь иааиз ахәыҷқәа рырҵаҩы илабадыраанӡа ишаԥу еиԥш ашкол ашҭаҿы еиҿкаан ацәаҳәа иаша ақәгылара. Агимн арҳәарала ишьҭыхын Аԥсны абираҟ, анаҩс адныҳәаларатә жәа иҳәеит ашкол адиректор Адгәыр Ҷедиа. Иара аҵаҩцәа знылаз адыррақәа рымҩаҿы ирзеиӷьеишьеит аманшәалара. Ишәысзыҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит шәызегьы ахәыҷқәа зегьы раԥхьа иргыланы ақәҿиара бзиақәа, шәаԥхьаҟа есымша абзиарақәа жәбалааит. 11-тәи акласс аҿы аҵара зҵо ракәзар, раԥхьаӡа рҩызцәа абжьгарақәа рырҭон, ирҳәон аҵараҿы азҿлымҳара шаадырԥшлар акәу. Иахьа ирацәан адныҳәаларатә жәақәа, зегьы иазгәарҭоз акы акәын, аҵара бзианы ишырҵалар акәу, рыԥсадгьыл иаҵеицәа иашақәаны иҟаларц азы. Ахәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Аҵара шықәс шалагаз ззыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы геит. Ахәыҷқәа еибарыҩуа рыкласстә уадақәа ирыҩналеит. Уаҟа дырзыԥшын рырҵаҩы, имҩаԥысит аибадыррагьы. Актәи акласс ахь иааиз фҩык аҵаҩцәа рахьтә аӡә лоуп аԥсуа бызшәа здыруа. Иара уигьы ашкол аҿы аԥсуа сектор ахь ирзаамыртыз иахҟьаны, лҭаацәа аурыс сектор ахь днаргар акәхеит. Алиса Цулукиа илҳәоит ари азҵаара проблеманы рқыҭаҿы ишықәгылоу. Ешыра ахәыҷқәа змоу зегьы агород ахь ирышьҭуеит. Ҳара ара инхақәоз рызегьы ашкол ахь, аԥсуа, аурыс асектор ахь убыс иалҵит аҭагылазаашьа, нас уажә убыс иҟалеит. Аԥсуа сектор ахь исҭахын, аха иалымҵит аурыс. Нас ҳаԥхьаҟа аԥсуахь диазгоит. Арҵаҩцәа ирҳәоит, русураҿы ауадаҩрақәа шырԥылогьы зегьы ицхырааны ахәыҷқәа рааӡара ишаҿу. Ахәыҷқәа зыҟаҵоуп, арҵаҩцәа ҳамоуп, арҵаҩцәа бзиаӡақәагь ҳамоуп. Акызакы сгәы еихьызшьуа, Ешыра дуӡӡа, Ешыра ақыҭа ашкол дуӡӡа аҟны аԥсуа секторқәа зынӡа имаҷуп. Ԥыҭҩык аҭаацәа иаҳаҩганы ақалақь ахь иргоит. Убригьы хәыҷык иаҳныԥшуеит. Нина Агрба, Ешыратәи абжьаратә школ аҿы 22 шықәса инарзынаԥшуа директорс дыҟан. Лара илҳәоит, иахьа уажәраанӡагьы илымоу лԥышәа арҵаҩцәа ҿарацәа ишрымалдо. Ҳхәыҷқәа ицәгьаӡам иалго ҳашкол аҿы, ус унаргәыҵасогьы ыҟаӡам. Аҵарагьы бзианы ирҵоит. Ҭаацәеи дареи ҳара ҳаимадоуп еснагь. Сара 22 шықәса абра директор сыҟан, ашкол инсыжьыр сҭахым макьана. Сааины срыцхраауеит. Ешыратәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 80-ҩык аҵаҩцәа. Аибашьра ашықәсқәа раан ари ақыҭаҿы иҟаз ашкол ахыбра блын. Аамҭала ахәыҷқәа ииаган арратә хәҭа ахыбрахь. Уи ашықәсқәа раахыс араҟа ахәыҷқәа аҵара шырҵац ирҵоит. Араион анапхгара ацхыраарала хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Ааигәа аԥенџьырқәа рыхәҭак ԥсахын. Иааидкылан Аҟәа араион аҿы аус руеит 11 школ. Урҭ зегьы иахьа аҵаҩцәа рзы рышәқәа аадыртит, аха урҭ рхыбрақәа зегьы аиҭашьақәыргыларақәа рҭахуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәа араион аҵара аҟәша аиҳабы Лиолиа Сарсаниа. Администрациа аганахьала ҳашколқәа зегьы ахылаԥшра бзиа ирымоуп, иахьынӡарылшо ацхыраара ҳарҭоит. Ари ашкол аҿы иаарласны иԥсаххоит аԥенџьырқәа, нас иара убасгьы афымца назго ацәаҳәақәа аклассқәа рҿы иԥсаххоит. Егьырҭ ашколқәа рҿгьы ацхыраара администрациа аганахьала иҳамоуп, иаарласны Ӡыгәҭатәи абжьаратә школ аҿгьы убас иԥсаххоит аԥенџьырқәа. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәа ақалақь 12-тәи абжьаратә школгьы. Араҟа аҵара рҵоит 200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Актәи акласс ахь иааизгьы рхыԥхьаӡара маҷым. Ашкол адиректор Рита Лакербаиа иазгәалҭеит, аҵаратә процесс урысшәала ишымҩаԥысуагьы аԥсуа бызшәа азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо. Аԥсуа бызшәа нас ишахәҭоу аҵара план ишалоу ала аԥсуа бызшәақәа мҩаԥаҳгоит. Сынтәа аклассқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз иаҿырԥшны аклассқәа ҳшоит, абызшәа гәыԥқәа, аԥсуа бызшәа ҩба-ҩба гәыԥ ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, нас аклассқәа рхыԥхьаӡара ахәыҷқәа рхьырацәоу, алҵшәа бзиа ҳаурц азыҳәан, аԥсуа бызшәа азыҳәан, избан акәзар, сынтәа аҵара аминистрра ишаланагалаз еиԥш, ҳаԥыхьаҟа аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәа аԥышәара рҭиуеит, Аԥсны аҭоурых аԥышәара рҭиуеит, убригьы нас ҳазхәыцит, ҳаусутәқәа еиқәҳаршәеит. Иахьа ашколқәа зегьы ирыҩныҩит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аҵара шықәсқәа ирылагӡаны ахәыҷқәа ирдырша рацәоуп. Арҵаҩы урҭ ирызналгоит аԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы имҩақәызҵараны иҟоу адыррақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахы аҵыхәан зықьҩыла ахәыҷқәа ашәҭқәа кны досу рышкол ашҭақәа ирҭалеит. Џьоукы рзыҳәан сынтәатәи аҵара шықәс ҵыхәтәантәихоит, даҽа џьоукы 11 шықәса дуӡӡа аҵара рҵараны иахьыҟоу ашкол ахь ршьаҿа раԥхьаӡа акәны еихыргоит. Иахьа цәыббра 1 азы раԥхьатәи аҵарамш аҽны ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Гагра ақалақь. Араҟа Чамагәуа ихьӡ зху актәи аԥсуа бжьаратә школ аҿы сынтәа 54-ҩык аҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа еихыргеит. Аҭаацәагьы даргьы даараӡа рыгәқәа хыҭхыҭуеит. Аныҳәатә қәгылара аартуа Гагратәи актәи аԥсуа школ аиҳабы Хана Гәынԥҳа ҽаанбзиала ҳәа раҳәо, еизаз зегьы ирыдылныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц. Насгьы сынтәа Гагратәи аԥсуа школ ахыбра Гагра ақалақь аҟазара ашкол ахыбрахь аиагара. Ари аус алыршахеит Гагра араион ахадара бзоурала, избанзар уаанӡа иахьыҟаз ахыбра аҵаҟа аҵаратә процесс анагӡара даара ишәарҭан, уи шьаҭанкыла аремонт аҭахуп. Ишыжәбо еиԥш, иахьа Гагра ақалақь иаланхо аԥсуа ҭаацәарақәа рзы ҿыц агәашә аатит, иԥшӡоу, илашоу, ицқьоу ахыбра ҿыц. Ишәыдысныҳәалоит, ҳаҭыр зқәу Гагра, иахьатәи амш. Ари ҳара ҳазыԥшижьҭеи акрааҵуан. Аныҳәатә қәгылараан ҵыԥхтәи аҵара шықәсаан зҽалызкааз аҵаҩцәа иранашьан аграмотақәа. Каба Мариа. Мқьалба Елдар. Сынтәа Гагратәи аԥсуа школ ахь раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихызгаз рхыԥхьаӡара егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иугозар, акырӡа еиҳауп. 54-ҩык ахәыҷқәа еихшан х-гәыԥкны. Араион ахада иқәгылараҿ иазгәеиҭеит ари даараӡа узыргәырӷьо акы акәны ишыҟоу. Анацәа, абацәа, ари амшқәа рызегьы иҳавагыланы иҳацхраауаз. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит арҵаҩцәа. Ҽнак мзар ҽнак иҳавагылан, иҳадгылан, иҟаҵатәыз, ишыҟаҵатәыз, ишаҭаху еиԥш. Анаҩс ажәа рыҭан актәи акласс аҵаҩцәа. Урҭ рыгәқәа хыҭхыҭуа инарыгӡеит рыԥсадгьыли рбызшәеи ирызку ажәеинраалақәа. Мила сыхьӡуп, исхыҵуеит фба, абаҳчахь сныҟәом, сдухеит шьҭа. Аԥсшәа аҷҷаҳәа ишысҳәо жәба, избан, сыԥсуами схаҭа. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳаҳаҳәа, аԥсуа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа аҳәа-ԥаҳәа иҭлааит Аԥсынра. Аныҳәатә қәгылара анхыркәшаха игеит раԥхьаӡатәи аҵәҵәабжьы. Ахәыҷқәагьы, урҭ рҭаацәагьы рҿынархеит рклассқәа рахь. Алла Гыцԥҳа сынтәа Алмаҭа ихәыҷы актәи акласс ахь днаскьалгоит. Са сзы даара игәырӷьароуп. Анацәа, андуцәа, абдуцәа зегьы рзы иахьа аныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит ари аныҳәа. Шәгәырӷьаҵәа зегь шәеицаԥылааит, хәыҷы-ду. Арҵаҩцәа, арҵаҩцәа зегьы мышьҭабзиала иахьа сентиабр 1 ҳаԥылт шәҳәо иҟалап. Актәи Б акласс арҵаҩы Дбар Лиана иазгәалҭоит, лгәыԥ аҿы аԥсуа бызшәа маҷк ихьысҳан издыруа ахәыҷқәа шыҟоугьы, илылшо зегь шыҟалҵо урҭ рхатәы бызшәахь агәыбылра адыркра аус аҿы. Сара хаҭала иахьа исыдыскылт 18-ҩык ахәыҷқәа. Иҟоуп урҭ рахьынтәгьы хәыҷык аԥсуа бызшәа зцәыуадаҩу, аха ираҳауеит, агәра ганы сыҟоуп, ԥшьышықәса рыҩныҵаҟа даргьы саргьы ҳаицхырааны убырҭ аԥсышәала ицәажәо иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Даара уаргәырӷьаратә иҟоуп аԥсуа школқәа ирҭало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есааира иахьацло. Аԥхьаҟагьы ус иҟалар, Гагра ақалақь аҿы аҩбатәи аԥсуа школ аартхоит. Нала Қеиԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақь аҿы иҟоуп ашколқәа хәба. Адырра амш азы урҭ рыҩнашәқәа ирыҩныҩуан агәырӷьабжьи аччабжьи. Адырра ҿыцқәа роурц азы арахь имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа. Тҟәарчал ақалақьи араиони рҿы агәацԥыҳәара ҿыцла иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Ианаамҭаз ашколқәа рхыбрақәа ацхыраара рыҭан, арҵаҩцәа иахәҭоу аматериалқәа рыла еиқәыршәан. Иахьа ашколқәа зегьы рышә аатит, аҵаҩцәа зегьы гәык-ԥсыкала ирзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра, аҵара бзиа рҵо, рырҵаҩцәеи рҭаацәеи дыргәырӷьо, аԥеиԥш лаша бзиа рымазарц. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ашьҭахьҟа ишьҭоуп, иааит аҵара аамҭа. Ашкол ԥсҭазаарахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рхаҿы ианубаалон агәырӷьара. Урҭ раԥхьа ишьҭоуп адырра ҿыцқәа, аҩызцәа, раԥхьатәи арҵаҩы лабадырра. Тҟәарчал араион ашколқәа рахь ршьаҿа еихыргеит 168-ҩык ахәыҷқәа. Дара зегьы раԥхьа ишьҭоуп аартра ҿыцқәа зцу аԥсҭазааратә мҩа. Аԥсуа ҵас раҳазҳаларц, Аԥсынра ҳаԥҵаны ҳҟалар. Аҵара, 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 уи азыҳәан ҳа ҳахьоуп, ҩысра ҳақәларц сгәы иҭоуп. Бызшәа даара бзиа иаабоит, ирылахәыцуеит, нас иаҳәоит. Банамба мцыӡ зхоу, уара уцажәа ԥсырҳала, сырҵага шәҟәыҵ гәаҭа ицо, са лыбызшәа сырҵала. Аныҳәа хацыркын Аԥсны агимн арҳәарала, иара убас аибашьраан иҭахаз минуҭктәи аҿымҭрала ргәаларшәара ала, адыррақәа рымш актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ирыдырныҳәаларц школцыԥхьаӡа иаҭааит араион ахада Аида Чачхалиа, апарламент адепутатцәа Таифун Арӡынба, Кан Кәарҷиа, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Сара даараӡа сеигәырӷьоит иахьа шәа шәыла ҳаицықәу. Сара даараӡа сеигәырӷьоит шәа шәеиԥш аԥсуа хәыҷқәа, Аԥсны ииз ахәыҷқәа ишьҭаҳхыз афлаг ҳаԥхьагьы ишьҭнаҳгозар. Шәманшәалахааит. Ҳаԥсадгьыл ҳара иаҳҵалакгьы џьаранӡоуп, шәа шәнапқәа рҿы ианҳажьуеит. Зегьы рыла шәманшәалахоит. Ашколқәа рнапхгара, арҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ракәзар, еизҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, рҵара аус аҟны ақәҿиарақәа. Зегь раҳа иҳазгәакьоу, ҳақалақь агәеисырҭаҿ аҵара зҵо аҵаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҭаацәа, арҵаҩцәа реилазаара, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсҭазаара лаша, аихьӡара дуқәа. Шәаԥхьа иқәшәыргылоу шәыгәҭакқәа рынагӡара шәашьҭаз есымша. Убри азы ишәзеиӷьасшьоит амч, алшара, аихьӡара дуқәа. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Иахьатәи амш адырреи аҭынчреи рымшныҳәа шәыдаҳныҳәалоит зегьы, аҵара шықәс ҿыц шәызҭалаз, аманшәалара, ақәҿиарақәа, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара лаша, шәаԥхьаҟа шәызныло амҩа, ари ахәыҷра мҩоуп, ҳара ҳҿар, ҳхәыҷқәа ҳазықәгәыӷуа, аҿар бзиа ҳамоуп, ахәыҷқәа, зегьы-зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит ажәҩан цқьа, аҭынчра наӡа, аԥсҭазаара маншәала, ақәҿиарақәа мҩамш. Аныҳәа иалахәыз аҭаацәа ракәзар, ргәы хыҭ-хыҭуа рхәыҷқәа ирызыԥшуеит, дара рхаҿы ианубаалоит аразреи агәыбылреи. Дара ирҳәоит, иахьатәи амш кыр зҵазкуа мшны ишыҟоу, рыхшара иҿыцу, аҭакԥхықәра зцу амҩа иахьаныло. Иахьа гәырӷьароуп зегьы рзыҳәан, Аԥсынтәыла азыҳәан акәым, адунеи иқәу ахәыҷқәа зегьы, зегьы рзыҳәан ҽаанбзиала инеиааит, аманшәалара, иахьа еихыргаз ршьаҿа ирықәманшәалахааит, аҵара амш рҵааит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩра руааит, иуаҩхааит. Асмаҭ Чакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿ иаԥсуам ашколқәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Урҭ рҟынгьы аҵаҩцәа ихысуеит аԥсуа бызшәа, аха еиҳа имариоу апрограммала. Убри аҟнытә аԥсуа хәыҷқәа рбызшәа еиҳа инарҵауланы ирҵарц азы урҭ амилаҭтә школқәа рахь иныҟәалароуп ҳәа агәаанагара рымоуп амилаҭтә бызшәа рызҵо арҵаҩцәа. Ашкол иҭалаз ахәыҷқәа аҩбатәи акласс инаркны аԥсуа бызшәа дырҵара ҳалагоит. Уа ацәажәаратә урокқәа роуп иаҳарак имҩаԥаҳго, нас аҩада ианахыслак ахԥатәи акласс аҿы анбанқәа ирхысуеит, нас егьырҭ апрограмма иақәыршәаны атекстқәа зегьы ирхысуеит, нас апрограммаҿы иарбоу. Аԥсуа хәыҷқәагьы ҭалоит ари ашкол. Ҳарҭ аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа ҳауп, аха ҳара ҳпатриотцәоуп азыҳәа иаҳҭахуп ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа бзианы издыруа аԥсуа школқәа рахь ицалар ҳҭахуп. Аурыс школқәа рахь иааргьы, аӡәык-ҩыџьак нас, абри аҭаацәа еилаԥса ахьыҟоу, ма зан даурысу, ма дерману, забацәа аԥсуа, мамзаргьы даҽакала ианыҟоу, убыс иҟақәоу ҳадаҳкылар ҟалоит аурыс школ аҿы, аха иаҳҭахуп аԥсуа бызшәа бзианы издыруа ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь ицалар. Сентиабр 1-азы Рауль Ҳаџьымба хадара изиуа Аԥсны аделегациа Ҟабарда-Балкариаҟа инеит. Ари аиашьаратә республика 95 шықәса ахыҵра иадҳәало аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа аҽрылархәразы. Аделегациа алахәцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны ахьӡ зху ашҭаҿы игылоу ҳтәыла ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз Ҟабарда аҵеицәа рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥысит Ҟабарда-Балкариа анапхгаҩы Иури Кокови Аԥсны аҳәынҭқарра саҭамыз. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымбеи реиԥылара. Урҭ рылацәажәеит ҩ-республикак русеицура иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаарақәа. Ахәҭакахьала иазааҭгылеит аекономикатәи, акультуратәи, агәыҳалалратәи, анаукатәи усеицура арҿиара амҩақәа. Иазгәаҭан аамҭа иԥнашәахьоу Ҟабарда-Балкариеи Аԥсни реишьаратә еизыҟазаашьа аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа шрымоу. Рауль Ҳаџьымба Иури Коков иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз анаԥхьаразы. Иара убас иазгәеиҭеит Аԥсни Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа реимадара арӷәӷәара акурс ишацҵахо. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Ҟарачы-Черкесски Ҟабарда-Балкариеи ареспубликақәа рахь иусутә ныҟәара иазку иниҵахо анҵамҭа шәҳарбоит ааигәатәи ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Иахьа имшироуп аԥсуа спортсмен хьӡырҳәага Денис Царгәыш. Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, изныкымкәа Урыстәыла ачемпион, хынтәны адунеи Европеи раԥхьахәқәа згахьоу, Лондонтәи аолимпиатә хәмаррақәа рҟны аџьаз медал зҽаԥсазтәыз 39 шықәса ихыҵит. Ауарҳал аҟны хашҭра зқәым ахьӡ зчаԥаз Денис Игор-иԥа имшира идаҳныҳәалоит, изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аихьӡара бзиақәа, анасыԥ. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, уахынла 30-22, ҽынла 28-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.